After the first leg, this man wey stand near me been talk say they go finish the job for Germany. As e be like this, na Bayern na him finish the job for Germany. Victor, I wan make you tell me your honest truth. Tell me how you dey feel inside you. This is more like back to square one for Arsenal. No, like, seriously, I dey proud of my boys. I dey proud of them because the team wey dey play na very experienced team. Even the first interview wey you interview me about Bayern, you no get when I tell you talk say we go finish the job for Munich. I just tell you say their counter dey over me. I tell you say the team dey very experienced. But seriously, I dey proud of my boys. They just need one or two polishing next season. We go again. But seriously, today, I bin no expect say we go win for their home. But today's game, we try. We really try. We just really try. We just lack character and some kind of experience. But next time, we don learn from this experience. Next time, we fit do better. I no sure say una dey learn because every day, every season, una dey tell us say una dey rebuild, una dey rebuild, una dey rebuild. Same mistakes as seasons dey end, una go continue for where una stop last two seasons, last three seasons, una go go again next season. Every season, the competition dey increase. If you check am, people wey dey compete for league last season, na just we and Man City. This season, Liverpool don join. See Aston Villa dey fight for something. So every season, the competition dey increase. So, but hopefully, the team too dey improve. Every season dey improve. Last season to this season, we dey better off last season. Last season, no be Europa we comot. Na Europa we comot, abi last two season, na Europa we comot. But now they reach quarter final of this thing, of Champions League. So definitely the team dey improve. Mo talk about your coach first, this match first. You get anything wey for do different? Today's match, but him for play Partey ahead of Jorginho. Him for play Partey ahead of Jorginho. If you check am, last match, na the same thing him do. Him dey very light for midfield, the marking no dey. If you play Partey ahead of Jorginho, the Goretzka collect midfield for my hand. He collect midfield now because him dey very physical. And Declan Rice now dey play ball, dey think of yellow card for next round wey he never qualify for. So he no go put body 100%. Jorginho now, physically, he no strong, but he dey very sound tactically, he good, he dey very clinical, but he no get strength. And Bayern Munich na team wey dey play fast football. You need person wey dey physical, wey still get pace to help your defense line. Jorginho no get all those things. Na only just pass and other things. But Partey for fit in for this game pass Jorginho. So I no know wetin Arteta dey think o, wey him put Jorginho ahead of Partey, but na coach him be sha. But Partey suppose dey ahead of Jorginho for picking for this match. Victor, the way e dey be like this, e be like say na trophyless season una dey go. Some say una don win Community Shield, so na trophy e be. Community Shield na just, that one I no go call am trophy because na friendly sha. Na friendly, but na just prestigious friendly. You no go compare am. Me, I first tell you, the last time, I tell you say if Arsenal draw or lose, we don lose the league. Because this Man City now, if e even worse now, if Man City comot for this round, they don carry league. We know all these things. So, but for league, except na just God go just run am o. Right now, I no get any faith for that league. We no get any faith for that league. So it's all over? It's over for me o, as a fan, it's over. But nothing wey no fit happen for football. Nobody believe say Liverpool go lose for their home last week. Nobody believe say Arsenal go lose to Aston Villa the way they take lose. So na football for you. Anything fit happen. All right, I understand how you feel, my brother. Take heart. E dey show for your voice say the match enter you well well, Victor. No, definitely na. Me, I be passionate Arsenal fan. E come be like say you carry puff puff for inside too. I be passionate Arsenal fan. But no be the banter sha. Man U and Chelsea, they no reach. They fit play the competition. Make they play now. Mo see. They fit play the competition. They no reach. They no reach this season. They no reach this season. They dey shameless. I dey talk am. Man U and Chelsea dey shameless. Teams wey go dey banter me na Liverpool, Man City, Madrid. Even Barca sef, they no reach. Their face no show. Go sleep well, yeah? I dey watch. You go see the match for dream. You show me, Victor. You go see am.